SMM Xaphooma soorrora. Masaratete yaa waannu maati? Maganu ammanaati. Egennote bayira maati? Eh, Maganu waajjate, Maganu ammanate. Maganu mayyaa yaa ayyuha alladhina aamanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabiirun bima ta'malun. Masalate ane waajjeeti Maganu. Yaa anera ammantinoonni mannoota ane Magano'ne waajje. Kaaliiqa ikkoommo Maganu ane waajje'e. Ga'ara loosidhine qixxeessidhine heedhinoyeri maatiro ani lubbo'ne la'ona qixxaabbona ga'ara kaote barrona bale'ine heedhinoyena adda bale'ine heedhinoye mittu mittunkunina qixxaabe ga'ara kaote barrira yaa kalaqaanchu Magani. Mannu ledo baleahu no? Hanni baalunku mitteengine anga fanno. Magano anga fa'ninani baalunku mitteenge. Magano gobbanke keere Magano ati assi. Gobbanke salaame Magano ati assi. Kawaa ka'aata kawaa ka'aata kawaa ka'aa urde baalanta Magano ati qiisi. Shanete yinayita ayichichooti yinay su'ma fushshinayiha addi addiha su'ma la fushshinayi hee'noonni. Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam Macarrashu yanna meddite daggaa woyite mannu reyo batidhanno. Reyannohu mayira reyannoro afikki reyawo. Shaannohuno mayi korkaati ma cubbo looseenna shaannoro afikki samme shaanno yanna daggaa yinona Maganu ati agarinke. Gobbanke keere Maganu ati assi. Gashshootenke keere Maganu ati assi. Gashshootenke noowa eeli ali geeshsha ale federeshiinetenni eela olluu geeshsha noowa gashshootenke keere Maganu ati assi. Gashshootu hee'reennaati salaame keere heedheennaati kowiicho gamba yine hee'noommohu. Keeru korkaati gashshooteho. Gashshootu uurrate keereho korkaate ikkaarichi. Islaamummate yaa keereho. Maganu mayyaanno layi'ne. Wallahu yad'uu ilaa daari salaam wa yad'uu man yashaa'u ilaa siraaxin mustaqiim. Allah woyimi Kaaliiqi. Kaaliiqi woshshaa mayi doogora? Keeru doogora. Keeru doogora woshshawo. Keeru doogoraati Kaaliiqi woshshawo. Keereho yaa mayyaate? Heeshshote yaate. Keeru hoogiha ikkiro heeshsho hee'ra didandiitanno. Bire tonaa mittu tonaa mittu waro mitto barra dayinorichi mageeshshaati hembeelinkeho affinoyi. Xaano Maganu gobbanke keere Maganate assi. Maganu mayyaanno lawi'ne? Huwa Allahu alladhi laa ilaaha illaa huwal Kalaqaanchu Magani, layinkihu gabbaramaahu nookki Magani, isi ayeti? Assalaam. Keereho. Maganu su'muwa giddonni mittu keereho, salaami. Salaam yaa maati? Keereho yaate islaamummaten. Islaamummate yaano keereho. Konni daafira yaa ummatal islaam mayi hasiisawo hee'noommowa baalankawa marrummowa baalankawa salaame keere roduuwinke kiristaanu ledo hee'neemmota danchumma keere batisa hasiissawo keere xaggana hasiissawo keeru boqamiwa keeru qorxiwa qarru dawo. SMM Xaphooma soorrora.